Fundarstjórar, getu málþingsgestir, komið sæl. Ég ætla að byrja á því að skila til þetta hverju menntamálaráðherra, Lilju Alfreðsdóttur, sem að vera hér í dag og hann hafði nú einhvern tíma sem hann þarf að vera til umræðu. Og takk fyrir að bjóða mér hingað. Dagskráin er mjög spennandi sem framöndan er. En eins og Sæm kom inn á, þá er ég eina af þeim sem aldrei hefur hætt í skóla. Sem er nemandi kennari eða einhvers konar verkefnastjóri í næstu 50 ár. Og starfaði öllum skólastigunum að leikskólanum. Og það að vera þingmaður er náttúrulega skólaður fyrir sig. Ég hef núna í þessari umferð búið á Austurlandi í 22 ár. Og eitt fyrsta verkefni mitt er ég flutt austur og það taka þátt í vinnu háskólanum. Sem undirbjó stofnar fræðsluneytisins og seinna var ég stofnar því svo framkvæmstjóri þar. Og síðan hef ég þá fylgst með sigrum og töpum á þessum vettvangi háskólanámsins frá ýmsum sjónarhornum. Ég hygg að margir geti skrifað undir það að í samfélagi dagsins í dag byggir samkeppnishæfni þjóða að miklu leyti á menntun og fjárfesting í menntun er fjárfesting til þjóða. Og sama má segja samkeppnishæfni landshluta og því alltaf mikilvægt að hafa menntamál á Austurlandi á dagskrá. Engi verið þannig og það verður þannig. Ég var nýbúin að taka að mér að koma hingað í dag þegar ég rakst á Sigrúnu Magnúsdóttur fyrir ráðherra en hún líka menntað þjóðfræðingur og er alltaf að grúska. Hún sagði við mig að nú var hún að skoða atvinn sem hefði valdið einhverjum mestinn hnignum sem orðið hefði mínu kjöldum og segir röntum. Hún sagði mig að já, þú lítur að vera að skoða afleiðingar öskugossins. Nei, það var ekki það. Hún var að vísa til þess þegar skólastarfar læknir á Hólum 1802. Var læknir og hlut suður. Það hefur mikil áhrif á Norðurlandi, veit ekki hversu mikið þannig austur, en það er eitt af því sem hefur skipt sköpum í þróun samfélagsins. Og það styrkir mig enn frekar þeirri skoðun og skoðarstarf skiptir máli fyrir þróun samfélagsins hér. Þá að yfirskrift dagsins fjórði einbyggingunni. Þetta við þurfum alltaf að byrja því að rifja upp að bókgrunnmenntun, læsi, talaskilningu, samskiptafærni, velliðan, það að viðhalda forvitninni og sköpunarkraftinu er undirstaða náms og grundvöllur þess að einstaklingar geti bætt við þekkingu og tekist á við þjóðfélagsbreytingar að ævi. Grunnurinn er ekki byggður, það þýðir ekkit að takast á við fjórðið. Það er það sem við þurfum að gera í leikskólunum, grunnskólunum, framhaldsskólunum hérna fyrir austan og við erum að standa okkur vel í því. En það sem ég, já og mér finnst við oft gleymast í þjóðfélagsumræðu, sérstaklega í stjórnmálunum, að við þurfum að byggja grunninn fyrst, að þurfum að geta byggt ofan. En það sem ég ætla að leggja áherslu á mínu máli núna er að til þess að Austurland verði samkeppnishæft þess að hér verði nýsköpun og þróun í atvinnulífi þarf bein tengsl við háskólastarfsemi. Hún þarf að vera í fjórðunni. Á nýliðinu iðnþingi var einmitt mennta á atvinnuþróun og nýsköpun sem sprettur úr háskólastarfi fer fram í sambúð atvinnuveg og háskóla ekki fjórðunni. Það eru vissulega áskoranir á öllum skólastigum, hefur áhuga á þeim öllum og þeim þarf öllum að mæta. Ég þarf komin á nokkur atriði hérna en tala svo meira háskólastigum. Ég held að það sem að þarf að leggja mikla áherslu á núna á öllum skólastigum er íslenska, þar með máltækni, læsi og kennsla innflytjandi á öllum aldri. Nátengd þeir því eru aukin áherslu á góðu námsgögn á öllum skólastigum og framhaldsskólanum og svo bætt umgjörðum kennarastarfið. Framhaldsskólanir þurfa að fá tækifæri til að þróast
sínum forsendum samhliða og í framhaldi af styttingu framhaldsskólans og það verður að fara í alvöru vinnu við hækka hlutfalls hvers árgangs sem innritast í starfs- og verknám að loknum grunnskóla. Og það þarf eitthvað miklu meira en að segja það að verknámsskólarnir verður bara að vera duglegri að kynna sig. Við erum búin að gera það árum saman, svo eins og jafnréttisumræða. Það er bara að vera duglegri og verknámsskólar þurfa bara að vera duglegri. Það þarf að breyta menningu og það þarf að gera það um allt. Við talaðum foreldra og nefndur, þetta séu, þetta eru stjórnmálamenn, þetta eru líka iðnaðarmennir sjálfur. Ég hef svolítið mikið tekið eftir því upp og segjast. Og verðum að muna það að iðnám og háskólanám er ekki andstæði skóla, það er hangar saman. Já, og svo, af því að það var nefnt við með náðan, þá þurfum við að horfa á símenntunina og að sérstaklega á að brjóta niður múra og dylka ekki sem við erum búin að byggja upp mismunandi hópa í símenntun og starfsendurhæfingu. Og þau síló liggja öll inn á einhverja miðlægar stofnanir fyrir síman sem að við erum svo að berjast í hérna í okkur. En þá aftur á háskólastarfseminni. Það eru margar áskoranir þetta fresta. Sumir þurfa að takast á við, öðrum getum við breytt. Við erum fámenn, við erum dreifbýl, við erum í mörgum byggðakjörnum, samgöngurnar eru erfiðar, það er mikil fjarlægð til háskólana í landfræðilegum skilningi. Það er einhægt og einsleitt framboð íslenska háskóla á fjarnámi og sveigjanlegu námi. Þjónusta við fjarnema er ekki viðurkennt í fjárlögum sem framlög til háskólastigsins. Lítið tengsl atvinnulífs til rannsóknir á nýsköpun á þessu svæði. Það leiðir til þess að það er ekki sótt í vísindasjóð og tækniþróunarsjóð, ekki sótt í skattafslætti vegna nýsköpunar og þróunar í atvinnulífinu. Eins og fram hefur komið hérna áðan, þá eru lægri framlög til háskólastarfsemi á Austurlandi en í öðrum landshlutum. Menntunarstigið er lágt inn í fjórðungnum, við heyrum meira því á eftir. Það er mikil kynjaskipting í menntun og vinnumarkað og launum. Á sínu tíma, fyrir 20 árum, var svarið við þessari áskólanum á stjórnarfræðslunni Austurlands. Og það verða liðin 20 ár. Núna í haust frá því það var. Fjöldi fjarnum ósrætt eftir að fræðslunni og starfsemi samfélða þróun í námsframboði háskólana og nú hafa nefnundir í fjarnum og háskólastigi verið mitt 150 og 200 í 15 ár. Það hefur verið nokkuð stöðt þó hópurinn sé svona svolítið flótandi og erfitt að átta sig á honum á hverju tíma. Það voru aðeins færri fyrstu fimm árin og fóri sig upp í 250 meðan Hornafjörður var hluti til august. En þess hópur, ég sé hann ekki breytast mikið meðan ekki framboðið breytast ekki. Beitingin innan hópsins er aðal orðið svo að það er upp á voru þetta bara fólk í grunnámi á háskólastíðin, voru alveg meira að fastastanar. Þannig að það er rétt við þessum við, en við munum það, hverjum tíma eru 150 til 200 og við langar að rifja hérna upp eitt af dæmunum sem ég hefði að sýna hvernig þetta hefur haft áhrif á samfélaginu. Árið 2000 byrðu framhaldsskólarnir á Austurlandi samfélag og fjarnám fyrir fólk sem var að hefja nám eftir langt hlé. Þetta er nám sem núna myndi tilhera framhaldsskólarnir. Því þannig að það var mikill stuðningur og mikið unni með bakland fyrir fólk sem var að taka sem fiskur. Yfir 20 nemendur og nokkur stöðum Austurlandi hófu þá þetta nám og fengur þetta góða stuðning. Margir heldur áfram í eins konar framhaldsnámi eftir þetta, og það fór einhver aðra leiðir og sumir í háskólan nám. Og úr þessum hópi var fólk sem að fór kennarnám og sem var til þess árið 2009 voru fyrsta skipti
manna með réttindakennurum við grunnskólan og háskólsverði, auk þess sem að réttindakennurum í leikskólanum fjölga. Sumir af þessum hafa núna lokið masterstámi. Þannig að en, við þurfum fleiri svið. Það var góð sátt þessa netjúksun fræðslunansins í uppi og hún hefur haldið áfram inn í gegnum þekkingarneti. Stefnan var fljótt sett á aukna háskólastarfsemi. Það var strax farið að ræða þeim fjórum árum setna. Og aukna háskólastarfsemi, aukna rannsóknir, aukin tengsl við atvinnulífið og þekkingarnetið var til 2006 til þess að reyna að styrkja þessa hugsun. Það væri ekki bara verið að einbýna á fjarnar. En einhvern veginn þegar maður horfir tilbaka þá hefur árangurinn ekki komið nærri nógu mikið. Það er á prósentan í háskóla starfsemina áðan. 70%. 70%. Þannig að við erum ennþá að berjast fyrir þessum sömu hlutum. Einhver leiti vegna óhagstæðra aðstæðna í gegnum hrunið, en líka vegna þess að við höfum ekki lagt inn í að koma okkur saman í leið. Þannig verðum við að fylgja þið eftir sem höfum við byrjað að leiðum í 20 ár. Og ég sé að við höfum nokkra stóðir og ég ætla að segja þetta upp sem fjórar þær hægt að velta þeir fyrir sér eins og höfum. Fyrsta lagi þá þurfum þarf með samningum og það þarf að vera áherslu austurbróður í samningum að á því fram að þjónustu við fjarnæma háskólastigi verði skilgreind á fjárlögum og hún teljist fjarnæmast í háskólastigi. Það þarf að festa starfstöður rannsóknarsetra Háskóla Íslands, Maður og Náttúra á Austurlandi í sessi. Þar hefur verið starfstöð sem að eftir því sem ég best veit er nú við það að breytast í setur eða kannskarðin. Háskóla Íslands var sín það annars það að setja skapa föst störf, tímabundir störf, það verða til ráðstöfur, sumar starfsmenn, doktorsnemar, sumar námskeið. Allt þetta styrki svæðið getur undirbyggt atvinnulíf, almenna þekking á samfélaginu og fleira. Og við verðum öll að standa á bak við þetta setur. Við erum líka búin að veita að tengingu við atvinnulífi. Þetta var endalaus ræða þegar ég var framkvæmdastjóri fræðslunetsins 2024. Nú er komin á brú í Fjarðabyggð milli fyrirtækjastofnana í sveitarfélaginu samstarfi menntamála. Raunveruleg tengsl atvinnulífsins við háskólastarfsemi gætu byggt upp rannsóknarstarf störf í atvinnulífinu til að sækja pening í nýsköpun og þróun í tengslum við fyrirtæki. Vísindu og tæknisjóð eða startnámsnetti. Verður til uppsjávarfræðslegar eða eitthvað allt annað. Það er ekki aðalatriðið, en við verðum að nýta þessu stóð sem við erum á. Og að sjálfsögðu má ekki gleyma grunninum í Austurbrú. Austurbrú er tækið, brúin og metið sem þarf og getur tengt þetta allt saman og ýmsa aðra vinnu sem við erum unnin. Ég hef ekki farið gegnum það núna, það eru til skýrslur, til áætlanir. Það eru á netinu, það eru ekki netinu, en það eru því á SSA hjá Austurbrú að draga allt fram og vinna með það. Tilveru Austurbrú byggir á að henni séu falin verkefni, eins og hún svo vel fram með ásöfningu. Verkefni sem Austurbrú tekur að sér draga til sem fjármagn inn á svæði meðan annars úr starfsmyndasjóð. Sem að kæmi ekki til að öðrum kosti. Og svo komum við að segja það eftir reynstuna að vinna hvað Austurbrú. Það er mögnu dýnamík, kraftur og sköpu sem festi því að tengja menntun við öllu verkefni sem það eru. Það eru líka miklar áskoranir, en það eru þannig alveg ótal tækifæri sem að verða ekki til í
stofnununum í hinum landshlutunum sem að vinnur í afmörkuðari einingu. Og auðvitað er Austurbrú líka tengiliðurinn við aðra þekkingarstarfsemi og rannsóknir svæðinu, eins og til dæmis orkjarnasafnið hér hjá Breiðdalssetri. Allt þetta sem að ég er búin að vera að tala núna, fæðarastefnu stjórnvalda og byggðastefnu, það gerist, við vitum það alveg, það gerist aldrei neitt að sjálfa sér saman hvað er stefnun. Það verða einhver að berjast fyrir því, það verða einhver að vinna áfram. Ef við ætlum að festa háskólastarfsemi í sessi hér á austan, þá verðum við að leggja til hliðar allt sem einhvern tímann hafa verið þannig að það hafa verið gert í Vilthúsum á síðustu 20 árum. Einbytt okkur að starfsefinni, ekki umbúðunum eða hver gerir hvað, hvar eða hvenær. Það fyrir mig. Kærlega fyrir að bjóða mér að vera hérna með ykkur í dag. Þróunarstarfið á Marel, það er ég víst ekki, það er einhver miskilningur þar. En ég hef aftur á móti heilmikla þróun á áhrif á það þróun sem á sér stað í þessum stafrunum sem við erum þetta. En það er ekki þú að það stóð mál, ég get alveg hérna, þegar er þrónastjóri, svo er það annan. Já, ég hef líka verið hérna, frá teknilegndar vísind og tækniráðs og ég seti í stjórn þrónar hljóðs og það er rauninni manneski sem mér sem er svona alltaf því sjúklegan áhuga á vísindum. Þá er þetta pínur svona, ég myndi segja að ég verður mjög að starfa við þetta áhugamál mitt á svo mörgum sviðum. Ég er hérna með mörgfræður sem við hæðir fjóri uppbyggingunar og það hefur hún mun bara áhrif á metin. Þú veit ekki hvernig að stýra glæði. Segja mér. Já, ok. Næstur. Það er nefnilega þannig að við erum stödd núna, við erum búin að fara í gegnum svo kallega mobile byltingu, stafrænu byltingu með það sem við erum öll orðin eitthvað sem hálfpartin á þessum tækjum. Erum búin að vera núna, það er komið 10 ár síðan iPhone-in kom út og svolítið merkir þess að gera alltaf að einna rýlega upp að þegar iPhone-in kom þá urði ákveðin svona skil og reyting, það var það bara þannig að þau buðu og við þá breytingu að þá er rauninni erfist að fólk fara við ásins og við gat fara að búa til vona þessa inn í þessi tæki og vinna með þetta búa til nýja þjónustu síðar erum við bara komin að slá með þetta og líf okkar stýrist að mörguleiti ekki bara barnana okkar og unglingana heldur líka slá þessi tæki mjög mikið. Þetta er næst kæruð að já, við erum þessa búum með þessa sjálfvirkmiðvæðingu og móbælbyltingu og svo sem þetta en hérna það þá erum við í rauninni farin að geta panta okkur ferð og panta okkur draga veitingastað og mikil náttúrulega og ég er því að með þessum síma ná okkur í far, finna okkur vinnu, ná okkur íbúð og jafnvel kærast að kærustu og það er horið. Þannig að þú veist, það nýmis að þetta er gegn með hennum síma og vasana. Og ég er að skipta. Neitt. Nei. Þetta er kannski ekki alveg alltaf staðan í sófanum heim með mér, en það er alveg kemur fyrir að við erum þess að fatna, sko, sem er svolítið svo glögt. En
þetta er bara það sem er því miður svolítið að gerast. Við erum stundum að einbeita okkur að því að ekki svona. Það er svolítið staðan og það er frétt af appi í gær sem mælir þetta skjánotkun manns. Ef við viljum fara að minnka þetta sko, þá höfum við app til þess að fylgjast með þetta. En hvað gerist næst? Jú, það er þessi fjórða einbeisjóð. Og við erum alltaf bara, þú veist, hafinn, það er alls konar í gangi sem að, svona, gefur okkur það að, jú, við erum bara þessar fjórða einbeisjóð. Og ég ætla svo sem ekki að fara í sögulega skýringar þegar margir sem þekki það að þetta er bara orðin staðreynd. En það sem maður er að gerast er að við erum að tengja öll tæki, það er bara nánast allt í interneti og þetta er eftir einhverju spá að 53 tæki verið tengd 2020. Raunin erum að tengja bara allt við þetta, ljósa, staura og allt og opna og íspá og ég veit ekki hvað og við stundum ekki alveg hvernig að gera þessar tengingar en þú veist, jú, vissulega þá erum við komið með til dæmis bara internet tengda lás ég veit ekki hvað þannig að þú veist, við erum líka komin með aðstæði sem er internet tengd sem geta sagt okkur hvort að staðið sem við lausum við eða ekki áðurlega kemast það og þú veist, það er svona ákveðin svið sem kannski eru sterkast heimili er eitthvað sem kannski er komið lengst þessu að mörg er með síma sem tengir okkur um heiminn gjörsanlega nauðsilegt, nei en þetta er alltaf að þú veist að það er mikið í gangi og varandi eins og wearables eða þessi tæki sem fólk er með hérna tæki sem fólk er með hafa í rauninni töluverð áhrif á til dæmis þannig fólk hugstuna og svo framvegis. Þannig að það er þið bara rosa í þessu og þetta hefur allt svona, ég meina smart city eða þessar svo eru fleiri hluti, ég er búin að tala internet hlutana eða internet of things, þrívitar, þeir eru náttúrulega komin á gagganna knótt eða big data, það er mikið tala það, nota allar þessar tölur og allar þessi gögn og búa til úr því einhvers konar vitrænar upplýsingar, það er bara orðin stór iðnaður. Sjálfkerandi bíla heyrum við í daglega líku við í fréttum, nanotækni og svo framvegis, mér finnst eitthvað sem mjög áhugavert eitt topic í viðbót sem er ekki hér, sem kallast CRISPR, sem snýrað svona líftækni, það sem við verum að tala genasplæsingar, þetta er svona hlutgerast, ekki bara tækninni, heldur líka í líftækni, heilbrigðistækni og svo framvegis, og þú veist, genasplæsingar, þetta er náttúrulega, sko, við þurfum að, allir á þessum tímum að hugsa okkur mikið og pæla mikið í siðferðislegum spurningum og eins og bara með genasplæsingar, þannig erum við að sjá hluti, já, vísindamenn hefur tekist að lækna MS-sjúkdóminn í músum, en í rauninni samt er hægt að nota, sem þú stókast leitt, að vera að finna lækninga aðferðir, en rauninni er samt hægt að nota þessa aðferð líka eða sambærilega til að í rauninni bjóð upp á þjónustu þar sem að ég geti ákveðið það hvort að barni mitt verði ljósagt og blátt nei, ljósagt og blátt eitt, ekki bláhægt en allavega þú veist, það væri en við værum að fara yfir á allara já, ég meina við þetta er alveg síðferðislega spurningar sem við verðum að skoða og þetta viljum ekki bjóða upp á svona þjónustu eða þekkingu. En svo er það sýndarveruleikinn, við erum farin að geta gert ótrúlega hluti með sýndarveruleika, að geta farið aftur í tímann og ofan í sjóinn og upp á fjöll, upp í geim, inn í frumur og þeir geta alveg ímyndað ykkur, það sem við getum gert til þess með nám og sýndarveruleika eru gríðalega stórkostlega hlutir og ég er þegar farin að sjá, þú veist,
þetta er manneski sem búlar en alls konar svona þótt að þá er maður fann að sjá að vísindamenn eru til dæmis farnir að geta rannsaka frumur og bara líffæri líkamans og annan hátt með notkun þessar tækni. Og það er náttúrulega bara, þú veist, ekkert annað en stórkostlegt og ímyndi ykkur bara, veitir hvernig það er, en maður að kenna börnum eða unglingum púnversku styrjaldirnar eða eitthvað og að geta þá sýnt einhvers konar eins og þessu stefnar frekar en að láta þau læsa þessa bækur. Ég meina, þau upplifunin gefur þeim meira kannski, þau muna betur heldur en að lesa staf í bók, þá sé nú alltaf gott. Svo er í rauninni, við erum komið viðbóta veruleika eða augmented reality sem ég kannast þetta Pokémon Go leikin sem var alveg óbáslega vinsælt fyrir ekki svo löngu og þarna er rauninni tækni sem er bara gríðarlega mikið notu víða í hvað hefur fyrir við sett upp öppa sem maður getur máta fyrirlega húsgögnin heima hjá sér. Mjög gagnlegt fyrir þá sem eru endur heima hjá sér. En svo er náttúrulega líka bara, nú tala ég þá fyrir hann líka Marel. Við erum til dæmis farin að geta leiðbent fólki eða þeim sem eru til dæmis inn í framleiðslurými að við getum leiðbent þeim með svona tækni, hvernig þau lagfæra tæki eða skipt út varahlutum með þess að fara og ég meina, það er fyrst að senda mann og þetta, oft getur fólk bjarga sér sjálf og þetta er tækni sem getur aðstofið það meðal annars. Gervigreind, vélar eru bara farnar að vera það greindar að það eru farnar að gera hlutina eins vel og manneski í sömu tilvikum og maður náttúrulega heyrir alls konar róbótavæðingu og framvegis sem hefur verið að hjálpa gömlu fólki eða róbótar hjálpa gömlu fólki fram úr rúmuna mótan og alls konar hluti. Sko, þetta er eitthvað bara finnst mér vera rétt að byrja og við fyrir mörglega, ég skilst þannig yngri tekna út eitthvað dýbra á orinni hér en þetta er svona já, stórkostleg hlutir að gerast gervigreind og hérna, eru mjög spennandi að fylgjast með því. En það sem ég raun og vera að segja kannski með öllu þessan mismunandi tækni, sko fyrir 10 árum þá var það eiginlega bara iPhone-in og appin og þetta. Núna erum við að fá alls konar tegundar af tækni sem er hreinlega bara tilbúin. Og það sem fólk og fyrirtæki er að gera núna er að keppast við að búa til þjónustu ofan á það sem komið er, ofan á þessa tækni sem er tilbúin. Og það gerist náttúrulega bara, það sem gerist í þessu er að það verður bara óbúsleg sprenging af einhverjum tæknum sem að er að fara að gerast næstu 50 árin. Og hérna, já, þeir eru svona manneski svo mig, þá er það rosaspennandi. En auðvitað hefur þetta áhrif á störfin líka og þetta er í rauninni tölu sem ég fæ frá World Economic Forum. Það verður þetta vöxtur í slatt á störfum en svo verður neiknum í önnum öðrum og hérna, eins og við sjáum þarna, manufacturing production til þess að fara minnka gríðarlega og öll skrifstofustörf og svo framvegis og þá hugsa maður bara, já, guð minn góður, hvað gerum við hjá Marel? Þetta er ekki nóg gott. En í rauninni, það er svo margt að gerast. Það verður örugglega miklu fleiri störf til eða mjög mörg ný störf til sem við bara vitum hreinlega ekki að verða til. Þetta er nú kannski ekki, maður er ekki að horfa á þetta held í svart sínum augum. Þetta hérna, eru svona alls konar dómstörfum að við séum að fara missa öll störfin en ég held að það komi önnur ný í staðinn. Auðvitað eru þarna management og computer og mathematical störf virðist ekki vera að fara neitt á samt arkitektúr and engineering sala þannig að þetta er já, þetta er svona einhverjar hugmyndir um hvað breyting þarna í bæði stækkar og minkunar en eiginlega bara það sem við vitum er að sennilega munu 60% af störfum barnanum okkar við vitum ekki hvernig þau eru, þau eru brothætt og það er eiginlega í mínum huga svolítið svona, wow, hvað erum við þá að vera að kenna, við vitum ekki einu sinni hvað erum að fara að gera. Og við erum ekki stöndisari umbyltingu, það sem bregnir að vera að umbylta svo mörgu, að tala um disruption, hugtakið.
Og það svona til að útskýra það mjög stuttu máli þá snýst eiginlega meira sko ja við erum sjálfsögðu mörg mikið að pæla í svokölluð nýsköpun innovation þar sem við erum að reyna að taka einhverja hluti og þróa þá og gera þá betri. En disruption hugtakið eða umbyltingar hugtakið snýst haldið meira það að taka eitthvað sem fyrir liggum við henda því og byrja upp á nýtt og gera eitthvað algjörlega stærlega. Og þetta svona já, hefur tölvöld verið gert og við erum til dæmis farin að sjá í viðskiptum það stundum tala daily hagkerfið að það sem hefur verið að gera til dæmis með Spotify og Airbnb og fleiri svona þjónustur. Að hérna þar eru við í rauninni að nota tæknina til að rauninni kannski taka ykkur viðskiptamódel sem fyrir eru liggur við hendlæm og bara byrja upp á nýtt eins og bara með Spotify og breytur sannlega tónlistamarkanum og Airbnb algjörlega hvernig við kvöntum okkur hótel Airbnb tókst á nokkrum árum að bjóða upp á jafn mörg herbergi fyrir gistingu eins og Hilton Hotel þegar tókst að gera á 20 árum. Þannig að þú veist, þetta eru ótrúlega umbyltingar og breytingar. Og svo erum við líka bara að sjá breytingar í námi og hérna Harvard-háskólinn, MIT-háskólinn í Bandaríkjunum þeirra og til dæmis tekið sér saman búið til versi þar sem hægt að skoða alveg eða sjá alveg tölvöld mikið af kúrsunum sem þeir bjóðu upp á bara í gegnum vefinn án endurgjalds. Margir þekkja TED, Khan Academy og YouTube auðvitað fólk að nýta þetta. Maður með skipt þessu frá svona bílnum með því að tekka á YouTube. En auðvitað sjálfsparkar viljum einhvern veginn bara, þú veist, YouTube er einhvern veginn alls. Þannig sem ég ykkur að þekkingu ef að mann vantar það. Og þetta til dæmis í háskólum í dag, sérstaklega við háskóla í Bandaríkjunum, að þar háskólanám gríðarlega dýrt og börn og fólk sem í háskólanum farið að spyrja sjálft sig, ég virkilega að fá virði peningana mína fyrir þetta nám? Ég að fá betri kennslu hér heldur en ég gæti til dæmis verið að fá bara með því að googla hlutina eða með því að hérna, leita mér að einhverja ókeypis húsum á netinu. Og þetta bara, þú veist, eðlilega spurningar að spyrja sig þegar stórar upphæðir eru í gangi. Þannig að háskólakerfið sem sé Bandaríkjunum eru að gangi gegnum mikla breytingar að ég held vegna þess. Og hérna, þetta náttúrulega bara, við munum sjá einhverja breytingar bara á námi almennt og þetta merkilegt að sjá hvað gerist. Mér það líka breytingar á hvernig við eigum samskipti, auðvitað þekkjum öll hvað Facebook hefur breytt miklu og Twitter og fleira, þú veist, forseti Bandaríkjanna bara talar við alla bara gegnum Twitter, þú veist, notar hennar kanal bara alveg eins og ég veit ekki hvað sem hefur ekki sést áður. Og hérna, svo náttúrulega líka bara, ég verð bara við, hérna það, ég hring eiginlega aldrei í neitt nema mömmu, sko, og það bara hannig. Ég alltaf bara eitthvað að senda skilabóð á vinum mína ef að hitta þarna að gera hitta. Þetta svona, þetta einhvern veginn svo, orðið svo þægilegt með símann í vasanum að eiga samskipti og jafnvel held ég að sé, á þess að fara að hvetja ykkur til þess, en það eru örugglega auðvelt að eiga samband við ráðherra sem það þarf að hérna spjalla við, eiga nokkur orð við. Í gegnum messenger heldur nokkur tíkinni gegnum tölvupóst eða símtal. Þannig að þú veist, þetta bara ótrúlega breyttur heimur. Þannig að já, samskiptir eru að breytast og það sem gerist að ungt fólk er að sjá tækifæri erlendis. Það hérna, ég veit ekki hvernig þetta var fyrir ekki svo mörgum fram síðan, þá var verið að hafa áhyggjur af því að já, allt ungt fólk, það bara að flytja suður og við erum að missa alla. En þú veist, þetta eiginlega bara, við reykingar erum líka farin að segja, heyrðu, við erum að missa alla út. Og þetta hérna, í dag þetta bara orðið svo einfalt. Ég verð að segja ykkur eina sögu af frænda mínu sem bara, hann veit ekki, ég tala um þeina. Nei, hann sem sagt 25 ára og þegar hann var 22, þá hérna, nei, hann var yngri, hann var 19, hann var ennþá í menntaskóla og bjó heim með fóreldri sínum og fóreldri hans segja við hann þegar hann að ákveða að hætta í menntaskóla því hann finnst það svo leiðilegt
að þá segja þau, ok, ætlar að hætti menntaskóla, þá verður þú bara að gjöra svo vel að fara að borga heim. Þú bara að kenna stráknum hvernig lífið og bara, þú veist, nú gerum við þetta, sko. Og hérna, hann bara, já, ok, fínt, gerir það, stopnaði skúringafyrirtæki online og hérna, fór að borga heim. Svo gengur bara svona svakalega verið í skúringafyrirtækinu og hann kom með eitthvað 10 konur í starf og það bara allt að gerast hjá honum og þau eru bara, hvað í gangi hérna? Nema hvað, allt í einu finnst honum að þessi litla upphæð sem hann að borga heim bara svolítið, mér finnst þetta fullýrt. Ég búið Prag fyrir miklu og minni pilt. Þannig að hann ákveði bara að fljúga one way til Prag og að búa þar nokkra mánuði og stýra fyrirtækinu þaðan. Og þau voru bara, hvað að gerast, sko? Utan heim, hann er mín á mig og alls búið að gera þetta. En þá var ekkert fyrirtæki. En svona hlutir gerast bara í dag. Það ekkert svo flókið. Honum fannst ekkert flókið þetta. Hann reddaði sér bara einhver íbú, ræpilegt í Bragu og bjó í miðbænum. Æla hann okkur saman með þetta. En þú veist, þau voru bara, hvað að gera sér? Já, ok, ég ætla ekki nafnina manni. Allavega, hérna, ég fylgdi samt með því sem Ekonomi Forum gerir og það er, það sem við sjáum þarna er að þeirrauninni eru að spyrja forstjóra, hundruði forstjóra í heiminum það hvaða hæfileika þeirra starfsfólk þarf að eiga árið 2020 og það er þetta líka fyrir fimm árum áður, þá fyrir árið 2015. Og það sem ég vist merkilt þarna, ef maður horfir á 2015-2020 í samhengi, að creativity, að það að vera skapandi, það er hástökkvæðin. Það er raunin að fara þarna á 10. sæti til 3. sæti. Og á sama tíma, tæknin er á svo miklu flugi, þá gefur það sig svolítið sátt, já, að við verðum að vera mjög kreatíf. Bæði með því að móta tæknina en líka bara með því að lifa af. Það er alveg alls konar aðri hlutir þarna. Þetta er sem svo sjáum við að complex problem solving er ekki að fara neitt. En svo eru þarna nýtt atriði á listanum í 6. sæti í árið 2020 sem er emotional intelligence. Og tilfinningagreind heitir það vissu íslensku. Og þetta er bara líka, finnst mér mjög athyglisvert og góðar fréttir fyrir okkur konurnar. Og hérna, en þetta er rauninni samt sem að það er jú, við þurfum eiginlega bara heldur bara að nota aðeins meira hérna, og fæla aðeins meira í tilfinningunum. Það er kannski ekki þurða svona byltingar eins og meetingbyltingin og fleira er að koma fram. Það er kannski meira að hugsa inn á við. Já, mér finnst þetta bara stór merkileg listi og þegar maður horfir þetta í samhengi við nám, að þá, þú veist, getur maður alveg spurt sér sjálfan, ok, erum við að undirbúa krakkan okkar fyrir þetta, þú veist, erum við virkilega að kenna complex problem solving alveg niður í, þú veist, það leikskóla, þú veist, ég myndi vilja sjá okkur að gera það og kannski sömu stöðum er það bara á fullu í gangi, annars það er ekki, en við þurfum bara virkilega að pæla í þessu og bara, já, þetta er áhugaður, því ég hveit ekki til að kíkja þetta, það er alveg til tölvöld mikið gögn þetta og þeir eru til þess búið til skýrslu sem heitir Future of Jobs sem er mjög áhugaverð og gaman að renna í gegnum. Svo er þetta hann Jack Ma, þetta er kannski þekki sem ykkur hann, hann er stofnandi og stjórnarformaður Alibaba Group sem að, hérna, er með AliExpress og veri fyrirtæki og hérna hann er það svolítið með málum hreinu og nú sko þetta er nú erum við að fara kannski í áhættu saman stað til þessar kynningar þess að við erum að prófa að smetla hann að lík sem er það henni, getum við það sjá hvort við getum hérna að spila eitt mjög stutt vídeo honum þannig að það er ekki víst að takist. Það er okkar það að við flutt hann yfir. Og svo þurfum við að hækka eitthvað hérna. Já, svo þurfum við að hækka. Það er eiginlega að smetla á. Smetla á.
Er ég bútt að sjó? Skilabóin í þessu er líka að það snýst ekki bara vera kvítið, það snýst ekki um að hafa eitthvað samúð og hérna og bara eitthvað kærleika. Þú veist, ég eiginlega það í heiminum. Ég held að skipti máli líka í viðskiptum og mér finnst þetta er svona eina af mínum uppáhaldsglærum. Ég eiginlega tekan alltaf með þegar ég er svona. Það er að ég er bara trúið því stakk og stöð. Þegar við tökum saman tækni og listir og blönduðum saman að þá fáum fólk saman á borðinu sem er annars vegar listamenn og hins vegar tæknifólk. Það gerist einhvers konar galdrar. Og ég sé þetta gerast margoft í starfi mínu, bæði og Marel og hjá hugsmiðinni sem það ráður. Og bara þetta er eitthvað sem ég trúi líka bara hér á Austurlandi í mér. Líti þetta, þið eru bæði hérna með tæknina og listina alveg hérna bara í fjörunni sko. Þannig að mér er það bara geggjað. Þannig að ég er alveg viss um að fleiri mættu nýta sér þetta. Og sem við sjáum er að þessi tækning sem við erum stödd í, hún kallar á mikla breytingar og allir þjónustu og það sem eiginlega allt snýst um hér er hraði. Það stundum talað um og við höfum talað um það innan Marel að sko, þetta snýst ekki um það hver er stærstur í ykkur. Þetta er eiginlega að fara að snýst um það núna hver er sneggstur með þjónustuna alltaf. Og við þurfum öll bara pína að fara að hugsa eins og ykkur sjúkvæðar að starta upp. Það er ekki eitthvað bara starta upp sem hugsa eins og starta upp. Við getum það fleiri. Við hjá Marel erum vissulega þarna skipti máli þegar fyrirtæki er mikill í nýsköpun að hugsa svolítið svona. Það stundur rosa erfitt ef maður er risa stórt fyrirtæki og það hreyfir sig pínandi eins og flugmóðskip. Það er vissulega. Og svo bara veltið maður því fyrir sér, er öll að umbylta menntun barnan okkar með hjálp þessari upplýsingatækni og kannski ná einhverja hagræði í leiðinni. Það horfum á menntun eins og þetta er eða staðan í skólakerfinu svona í dag. Þá erum við bara með kennara í einn persónu, við erum með kennslustofur, lesefni, aðstand í skólanum, mötunit og samgöngur. Þetta er það sem er svona típisk gerist fyrir það sem við erum að vinna með í skólakerfinu. Hvað ef að við hefðum ekki þessu, segjum við væri ný þjóð eða nýtt land, já, að þá hérna, þú veist, myndum við gera það nákvæmlega eins núna, eins og við gerðum hana fyrir mörgum ára síðan. Væri við að byggja upp námið alveg nákvæmlega eins, þú veist, myndum við metta börnum okkar alveg svona, eða myndum við gera allt annað og getum við einhvern veginn búið til nýtt menntakerfi, er ástæð til að bara og henn og mikið, ég veit ekki, þú veist, ég er kannski svolítið drastíst, en þú veist, minnið að það sem er að gerast í þróunni, í tækninni, í öllu þessu, að þá hugsa maður bara, guð minn góður, við þurfum að flýta okkur og við þurfum að gera drastíst. Og ég held líka að við þurfum að gera miklu meiri fókus á símöndun. Það er í rauninni bara þannig að þú veist, hlutinni gerast bara svo hratt að það sem við erum kannski að kenna í einum tíma er kannski bara orðið 10 árum síðar orðið til núrest. Þá þýðir það bara að við þurfum að leggja með það á símöndum. Og það sem ég tekið eftir með því hérna, fylgjast með þeim háskólum og minnstakosti sem eru svolítið í kringum okkur í Reykjavík að það krakkarnir eru að finna þörfina fyrir fjölbreytni. Við erum rauninni að bjóða upp alls konar svið, það sem við erum að kenna kannski tölvunarfræði og verkfræði og sálfræði og bara hvað við viljum kalla, að þau eru til dæmis mörg hver sjálf að velja það
að vilja taka svolíti í sálfræði, svolíti í tölvunarfræði, svolíti í heimspeki og þú veist, vilja fara meira þvert á. Þau eru einnig komið lengra en við sem erum að búa til kerfi. Þannig að mér er það áhugavert, það segir okkur svolítið og ég held að við þurfum bara að leggja áherslu að kenna tækni á þeim skólastíðum, eina listir líka, þannig að við getum bara haft það með. Og svo erum við að sjá þjóðir eins og finna sem eru bara hugsanlega ambassada, ég veit ekki, en allavega að þeir þorðu svolítið að umbyggja og hafa í rauninni sett að stað skólakerfi á grunnskólastígi þar sem að þeir eru henni hættir að kenna þessi hefðbundnu fög og eru bara að kenna bara einhvers konar meira lífsleikni þar sem þauin eru stuðningur við það. Það er þetta gaman að fylgjast með því hvernig það gengur en svona fyrstu tölur verðast allavega saman það að þeir eru ekkit að detta neitt niður úr þeim status sem þeir hafa við það á í gegnum svo mörg ár. Þannig eru þetta með svo umbyllt opinberi þjónustu og þeir eru svo með eitthvað sem er disruption boðet, eru mikið pælir í því, hvernig eftir að sem bæði mettun og atvinnulíf í þessu samhengi og hvernig þeir eru hljóð eitthvað þjónustu, opinberi þjónustu sem er í takt við það, þá þjónustu sem fólk vil fá í gegnum sín bara á að spenna. Japanir eru að gefa öldrum spjaldtölur og þá eru þeir sem hugsa sko bæði, jú, það er ákveðin einmanaleiki vandamál í Japan, þeir eru að gefa í rauninni fólkinu tækifæri til þess að vera miklu meiri samskiptum með fólki sitt í gegnum iPadinn. Það er líka verið að kenna eða sem sagt bjóði bókana svona heila leikunni í gegnum húsatuna og svo frammi, þannig að þeir eru opinbera þjónustu. Þannig að þeir eru hugsað ansið djúft, þeir eru bara frá með rúm út alveg 100.000 tæki eins og sækist þanda. Og ef við horfum svo í Íslanda þá erum við náttúrulega vönd í að vera auðlind að drifið hagkerfi og þú veist eins og hefur komið framhalið í síðustu kosningum og bara víða síðustu ár er að við þurfum að þess að fara að hugsa meira um að vera eitthvað svona nýsköpunar drifið hagkerfi. Vissulega byggja þeim auðlindum sem við eigum og byggja þeim þekkingu sem við eigum. En í rauninni fara meira út í nýsköpun, bara sækja erlenda tekjur með því að nýta nýsköpunina. Og við höfum, ég til dæmis tekið þátt í þær ákveðum nýsköpunarhraðar sem er í gangi á MIT sem að þjóðir hafa verið að taka þátt í eða landsvæði. Ísland hefur svo heppið að fá að taka þátt í þessu og hérna Ari Kristinn rektor Háskólans í Reykjavík er svona kampjón í þessu liði en við erum þess að sagt saman í þessu. Það sem við erum í rauninni að taka út nýsköpunarhraðið hér á Íslandi og erum að skoða út frá fimm líkir þáttum. Það er þá út frá frumkvælinum fyrst og fremst, en líka út frá hérna, hvernig háskólinni sjá þetta, hvernig stjórnmál sjá þetta, hvernig fyrirtækin sjá þetta og svo út frá augum fjárfesta. Og í rauninni er þetta mjög áhugavert prógram og við erum búin að vera núna 1,5 ár af þessu tveggjara prógrami að skoða hvað getum við gert betur hér á Íslandi. Og hérna, það sem þeir leggja svolítið til er að við séum að næra tvo þætti. Annars vegar það sem þeir kalla i-capacity eða nýsköpunar geta eða e-capacity, það er hinn þátturinn sem er frumkvöðlega getan. Og þú veist, við sem stundum hér á Íslandi eigum það til að blanda saman þessum tveimur hugtökum. Annars vegar erum við með nýsköpunina, hins vegar erum við með frumkvöðlinn. Og það er aðeins ólíki þættir. Við erum til dæmis, ef við skoðum gögnum í Ísland, þá sjáum við það að við erum ótrúlega sterk í eiginlega báðum þáttum. Við erum til dæmis að gera mjög gott að rannsóknastarf og nýsköpunarpartin er mjög flott hjá okkur. Rannsóknastarfi er mjög fínu leveli hér í Íslandi. Svo er það frumkvöðlan. Ég held að við erum svolítið, við tengjum okkur Íslandingar svolítið mikið við frumkvöðlið. Og ég held að þetta rettast en svolítið vel sterkt fram þarna en hérna og við erum ágætis umhverfi eftir sérstaklega eftir að kappa skall á þannig að blúsa þetta upp og umhverfi er orðið nokkuð gott. Það sem aftur á móti við þurfum að skoða er hvernig við tengjum þetta tvennt saman og hérna þeir til dæmis leggja til að hjá MIT, þetta kennarinn okkar
Hann segir sko, við erum svolítið mikið almennt þjóðir, erum svolítið mikið að byggja upp svona lítil fyrirtæki eða small medium-sized enterprises á meðan við ættum í rauninni að leggja á IDE fyrirtæki eða Innovation Driven Entrepreneurship og hérna eða enterprises og það sem þetta svona munurinn á þessu annars vegar sá að við erum að vinna með SMEs þá erum við að vinna með lokal markaði og meðan við erum meira að skoða alþjóðlega með þessu innovation driven fyrirtæki. Og það gefur okkur inn í þetta. Við erum svolítið í línulegum vexti í SME hérna, fyrirtæki og meðan við fáum aðeins meira svona exponential vöxt fyrir nýsköpandi fyrirtæki. Þannig að við erum svolítið svona að reyna að sjá hvað við getum gert til að næra þetta. Greining okkar, svona sem við fyrir maður að skipta í það, að það býr skort af þekkingu fyrir þetta innovation driven fyrirtæki. Við þurfum að kenna þess meiri tækni. Við erum til dæmis bara óskar 20% nemendur okkar. Og hérna, við erum 20% bútskrifaðra háskólanema eru tækni menntaðir, ef ég þetta er rétt, sem ekki nóg með það sem við horfum á. Kringum okkur. Við þurfum líka að vera sterkari aðeins í sölu og markasetningu og það eru svona ýmsir þetta sem við styrka. Við þurfum að setja aðeins mjög kraft í vöxt nýsköpunardrifinna fyrirtækja. Við erum ákveð í að búa nýsköpunarfyrirtæki en þau vaxa bara svo mikið. Til að búa fleiri Marel, Össur, CCP og allt þetta, þá þurfum við að setja meira í vöxt eða svo. Deiling á þessum fyrirtækjum og það er vissulega verið að taka skref þarna til að reyna að styrka þetta. Ríkisstjórnin hefur verið mjög, þau hafa verið mikið pælt í því. Og svo er það þetta, þessi tenging og þessi vísindamannsins og flugfrömsins, mjög mikilvæg og það sem ég myndi svona eiginlega vilja kannski enda á að segja hérna er að ef við til þess fyrir okkur saman við Japan, þá hérna Það voru þeir óbóðslega sterkir í vísindarannsóknum. Það eru svakalega lélegir í flugkvöladæminu. Þannig að það sem þeir þurfa að gera er að byggja flugkvöladæmið og svo byggja þessa brú. Við þurfum bara að byggja brúna. Þannig að ég vil hvetja ykkur hér á Austurlandi að rétt eins og ég hvet fólk fyrir sunnan að hérna, við þurfum í rauninni að eiga mynda tengingu búa til flugkvöladæmi. Og ég held að sér stöðningur, minna við sjáum það að nýsköpum kom frá nýtjarsinum í nýja stjórnarsáttmálanum, það er eins og fyrst eða stjórnarsáttmálanum. Fyrst og fremst, þess að við komum fram hérna fyrir í daga, það snýst um það að vera svona í taktið það þú sem við byrjum okkur saman við. Við sem þetta er alltaf svona gaman að sjá, þú veist, í úr sem að stjórnarsáttmálanum, greinilega og mikill í því. Alltaf saman við Norðurlöndin sem að er hérna sama burðarins hérna virði. Við erum alltaf samt og við berum okkur rauninni aldrei saman við smáþjóðunar hérna. Því samhengi erum við algjörlega rokk. Þannig að við, svona já, við erum að gera við mjög gott mót. Við erum hann á leiðinni ennþá mér upp og ég held að við erum bara einmitt. Það er einna að stefna það að ná hinu Norðurlöndunum algjörlega. Alla vega, sko mennt hefur mikilvæg í þessu samhengi. Allt sem snýst það sem að, hérna, við erum að gera í alveg nýrðum yngsta stíð, við þurfum að skoða þetta frá A til U og bara vera frekar snögg. Og ég held ekki málum hér. Takk fyrir.